sini masakit. Ada, boh. Ayo. Nah, begitu dong. Punia lan bakti. Kadang-kadang dong, nyeret, nyeret. Monto kubu ngangsang. Mau 35, dia ngangsur, Bu. Aduh, kéné pengancan tuh nafsu besar, tenaga kurang tuh. Ini mah nik milenial jani béh do papasa. Aduh, suksma Ratu Betara ring Pura Dalem Sukun. Nara Ida Betara Mani Mas Melanting. Aduh. Suksma sampun édang ngicén titiang ngayah malih pidan kurang tiban kadén setelah Covid titiang polih ngayah niki ngiring Ida almarhum Ida Bagus Sunarto. Itu sampun wénten ring Nirwana Resort mangkin. Nirwana Resort. Nirwana ditu alam sana. Oh, gitu. Oh. Dong pernah ke sana? Ci dot, nyi dot nawang. Eh, jangan. Mun dot nawang, nyi mati malem. Suksma Ratu, Sang Mapraga Sang Hyang Pitara, ring kiring griya apa ya dane lah. Griya Sari. Mun tiang niki glepak-glepuk ngiring Ratu Ida. Mungkin ampun maraga Raja Duata. Mungkin wénten penerus nih. Dendi, suksma Dendi, Dendi. Madak-madak Dendi ngelantur Sudarman dané né dados DPR nih. Yang niki élingangin. Dadong mempromosikan upah aja dadong terus. Nak guna raga harus ngelah wakil rakyat kan kénten. Iraga harus ngelah apa kalitih bantuan mani aluh lan dukung SDM lokal dané ni driki ring malan Mulud Adi Désa Adat Sangeh. Yén bo ngelah wakil rakyat aluh apa kal tunas, wiréh pemerintah Kabupaten Badung pasti menyalurkan hibahnya kepada masyarakat lokal, terutama kepada anggota dewan yang mewakili dumadak-dumadik menék man rekomendasi iking ni, ni kayak menék. Yang menék man rekomendasi menék dadi DPR, dadong sing malu ngatur bansos. Oh, kéto. Eh, nunas bansos kan ngatur. Ratu Betara, sang leluhur, Sang Hyang Betara ring Griya Sari, Ida Bagus Sunarto, tiang ten polih. Duaning musim Covid dugas nika, kéwanten doa restu manten malu polih genah ring Surya Loka manut kali asa ketin Ida nak banyak sajan, kén dadong ada yang ping dasa dadong berubah. Kuda kadén bakat dadong di sida. Pada-pada wénten generasi niki niki benjang polih nglantur kemampuan Ratu Betara Manik Mas Melanting. Ratu Betara ring Pura Dalem Sukun. Titiang Ni Madé Rai Balang Sangit ngatur sembah bakti, wénten pinunas titiang, gumanti prasida krama désa banjar iki ring Mulud Bakti sida rahayu rahajeng asing tinandun sarwa mupu asing ginawé sida labda karya, napi ja usahané dados petani. Mangda subur pertanian menghasilkan mupu pertanian. Dados pragina penabuh, mangda sida mataksu. Dados dagang, mangda lais. Dagang apa? Di sono dagang kuir. Ada di sana Mén Sono namanya. Niki Madé Rai Balang Sangit, taler nunas ica, ipun polih sukan stroke, lho. Agat nyidang ajak ngigel kalau agak katos bungutipun. Kéngkén kadén unduk, oh, tengah lemeng béngor, bungut binatang sudah menyebar. Taler setelah cék ring dokter ipun sakit jantung, mangda ipun énggal seger, nyidang ajak tiang ayah. Ipun akan nunas, kan nomor malih jebos Ratu Betara. Nggih, sesak, penurunan sesak malih siki Ratu Betara ada nggih. Nah, bangkiang ipun taler sakit Ratu Betara. Aduh. Kurang. Bulénan. Kan bulénan tu nak sabu. Kan engkau manusia lobo ni keliwat. Kan bulénan tu nak sangi. Coba ni demen ngamah saté kambing, capcay, jak somah ni demen ni peteng berasmaran, bersenggama, jak bulan ni dén ingetin Betara. Ibu sakit pun ingetin Betara. Tak cara jani maturan menu pangadut, Mas. Maturan. Ah, lakono patut cara jani zaman politik, politik harus mengajukan suatu calon, pilih malu beda mahal, dia sih milih apa kalaman. Oh, cacan. Dong kini. Oh, sekarang sangat ni. Oh, ngintongnya. Hati-hati buang ni. Enak, mau mati, jadi ini. Nah, ya sing. Dadong mesti mati. Mau sing dadong, dadong ini aden. Saya masih ingin hidup 100 tahun lagi. Andai ku tahu. Tiang, tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Bin pidan kamaten dadong tiang. Pengajian bahasa Bali. Kapan tiba ajalku? Nggih, boleh. Bin pidan kamaten tiang. Pas di mati menurun. Ku akan memohon. Tiang lakar mapinunas. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Malarapan atur asih, atur yang asih, yang banyak duduk bakti. Pun pamekas niki titiang pagina ngayah saking manah ning nirmala. Niki malang sangit stroke, jantung, kurap. Isi dangkangan, Min. Cing. Apa kedék ni? Cok pada ni balang sangit. Adong ni dadong anak cucu cara nyi ke kéné lén bongol-bongolan. Lén pikun. Niki yang ngentut lén dini ke di jalan aspal dangin nuntutnya prét. Balang sangit mula kéto nuntut nak kita mepu. Kéngkén ni undukné menu dadong ada sing adan ni balang sangit dari Désa Rai Balang Sangit. Hah? Ada sing mang adan Désa Rai Balang Sangit. Adan ni Diah Kencanawati. Luh Kencanawati adané. Pidan nak bapak yang adanan? Nyén bapakné cang nak manuduk di cucu pidan, nyén bapakné né. Sing tawang ngayon, nyén ngai cang macam ada bapak cang, nyén ngai cang. Yang jelas orang tua ini ya i bapa. Coba, sing yo ngai cang nak kena dekat, sing yo ngai nang adan cang bapak yang ngai. Nawang nyi riwayat madan desa rai, Pak. Desa. Jang, jang, ceng. Iya. Kéngkén ini tuturin kén bapakné né. Iya, pidan lah ada dadong yang kalau panak bapak. Dadong lah panak bapak. Kéngkén sisilané. Hah? Dadong lah panak bapak. Begitu. Dadong. Jang belum usang dadong. Ni tu dadong ini. Yang tu dadong jang ni, ni dadong ini, ni. Ah, dadong ini, ni. Kéngkén carané? Hah? Kéngkén carané? Pang nu dadong cangé. Ah? Matiang dadong itu. Dadong cang matiang ni. Aing sing dadong derot. Dadong ni ya. Apa? Dadong ni inan limo. Begitu? Ni bapaknya itu. Bapaknya Denny. Adi ngelecir bapak. Hilang, hilang, hilang. Ini dadong ini. Kalau pernah bapak ini. Dadong lah pernah bapak. Bapak kan ketemu dia mémé. Ah? Bapak dia ketemu dia mémé. Temu tunang bapak dia mémé. Ngantén. Ngantén? Ngantén dia mémé dia bapak di ngantén. Terus budong. Ngantén. Kemudian kadang mémé dia bapak. Ah? Beling dadong, eh? Ah! Adi bisa dadong beling. Nyén anu dadong cang. Nyén beling dadong ini. Sing tawang. Ada nak sakit dadong yang nak tumor. Oh, gitu. Bacangnya gedé tumor, tumor. Nak mati dadong ini. Hah? Mati. Oh, mati. Begitu. Begitu datang umur 5 bulan. Umur 5 bulan. Umur 5 bulan. Beling mémé yang kan ngoyong di tengah bacang mémé. Ah? Yang ngoyong di tengah bacang mémé. Dobok petang-petang nah. Engken. Lolokna yang kan bapak asik mémé. Apa? Yang lolokna kan bapak asik mémé. Apa lolok ini? Delok-delok ini, lolok ini. Dengok-dengok nah. Dengok delok-delok ini, delok-delok ini. Ya, beling. Delok-delok ini. Sing mémé lolokna jak bapak. Ada. Wah, ni. Ada sing keto. Oh, sing ada. Dengok-dengok, ah. Oh, keto. Tawang ni kapan bapaknya? Tawang, ada cai yang lolok, nah. Begitu. Hah? Yang begitu. Bobo ayam lah pidan bapak yang nganten. Ah. Lengar bapak yang. Anu, koplar sing mabok. Tapi pedalem tiang bu, Pak, pedalem tiang bapak tiang. Engken. Manulung lah ada pidan. Dija ulung di Tegalé. Sing tawang. Ah. Metatu sirah. Metatu suwet. Bapak lu mirip di anu, di tunggak atau Gus Ulung, eh. Ah. Pedalem tiang bapak. Engken. Metatu. Begitu mau umur 9 bulan. Ah. Yang ngoyong di tengah bacang, sakit bacang mémé, eh. Begitu. Ajak ke rumah sakit kapal, yang ajak ke rumah Bapak codet nas nih. Ulung, ulung bapak yang. Masalah kono nih, beda pasangnya, misi codet nas nih. Jajan yang kalekap, anu ajak ke rumah sakit kapal yang ajak. Rumah sakit kapal. Ung kedo, apa jangkal melahirkan tuh, apa pecah apa dana? Pecah ketuban. Aing di kapal pecah di Tuban, ceng. Pecah ketuban. Ceng, tuh, sajan ketuban ke kapal. Ke kapal, sing ketuban, yang ketuban kapal itu, waduh. Aduh, nyawa nyiptain cicing. Nu be bedek kang ide. Saya sing keto kena pesuak iya nyom dong madan ketuban. Oh, iya nyom, aqua. Aduh, iya nyom. Yéh nyom. Yéh nyom. Oke tuh. Yéh nyom tuh ketuban artinya ini di rumah sakit kapal pesu yéh. Oke tuh. Coba anda itu yang terkejut mana? Apa terkejut sih? Di umah kan gedé. Yéh sing tawang cang nyaman cang laken lah anu umah gitu gedé. Di kapal. Di kapal. Nyéng udah anu. Baru yang masuk itu. Masuk, seret. Seret gitu. Ada tulisan I Gedé, yé, I Gedé ngelakang rumah ini. Jadi kata, "Cang ini pindah mai ini melali," kata kan. I Gedé. Ngerti? I Gedé kan, Balang Sangit, I Gedé, I Gedé, I Gedé, instalasi gawat darurat sing I Gedé ya. Sing ada lemah. Wah. Ada ruangan IGD gawat darurat, instansi itu tongos penyembuhan orang yang sedang gawat darurat gitu artinya IGD. Oke. Begitu? Blas gitu, tulung ya, dokter. Blas, tepuk yang lo lekap. Begitu? Ya lo nyelekap karena dancon di Desa Rai Balang Cangik. Gitu mirip, oh. Adi cang dakon ni. Nah, bapak yang ada sih, yo, nak dakon. Becang dakon dong. Nah, sangkal wak dadi anak lo jani, kita ya ramo ngelekar raga patut ajiang ya ramo. Oke, itu dong. Mungkin ya dua ni konen karawan ya dua teken ramo, sebenarnya ramo bisa ngenyi, nyi kasing bisa ngere ramo. Oke, itu madan guru rupaka. Angkalan jani mendadak dadi anak lo. Raga elo apang nawang gawen elo, luir majaitan angetep kayang ringgit. Nyorohang banten pang tawang, pang sing sigog, nyorohang banten pang tawang. Saget nyi mani nganten. Jadi kan mau ngelakurenan. Heeh. Saget ngelah panak, nyi ngelah panak, uko piro panak, tanggung jawab orang tua, pang sing yo ngawang-ngawang, kan mani aku pin zaman milenial. Zaman demen ane paling bahaya jadi narkoba. Narkoba. Pang makejang sing kanti tertular pada anak kena pengaruh narkoba. Narkoba. Ring generasi milenial ini penabuh terutama. Engken. Bencana zaman aluh kena narkoba. Say no to drug. Say no to drug. Narkoba no. Oh, no. Prestasi yes. Yes. Kemana kanggo? Oke, to. Niarahkan jak makejang ini di bulu babi sange. Pang sing kanti pecandu narkoba. Narkoba no. No. Prestasi. Yes. Narkoba. No. Dan sampi. Yes. Gampang, pokoknya pokoknya tadi cicing. Nyi ngelah panak. Hah? Nyi ngelah panak. Ngelah, cacing ngelah panak. Oh, masuk. Masuk kadang-kadang. Lah, anu kan sibi, ibi, gelem panak jangan. Nah, tu bujang kaleng, pang sing kanti stunting, pertumbuhan kerdil, jadi melangu pepiranak, pianak, kalau penerus mani harus ada regenerasi. Oke, tuh, regenerasi. Nyak masuk jadi suba panak. Heeh. Ah, kelas kuda panak, kuda ngelah panak. Yang lah becik kan. Kelas kuda. Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1 mana ya? Kamu masuk. Masuk lah atas kan, kan ajak kelas 5. Masuk. Hah? Sing tawang lah sekolahnya kan kelas 1, kelas 5 ngatang. Oh, malah panak pisaga kelas 5 to? Sing panak cang. Boleh besik lah panak kelas 1, ujang be bisi kelas 5. Ada timpalnya kelas 5, ya bang ngatang apa? Yang buat tepuk kene sekolahnya kan kelas 1, sing ben natakan kelas 5. Bang aja lebang kan kelas 5. Oke, tu ada mah, ada, sing ada ngatahin. Sing ada nih ngantor, sedang ngantor sing di anu, di sising anu, sising sekolah. Sekolah. Sising pintu. Hah. Berarti panak kelas 5 nongosin. Kelas 2. Apa kadang gaé kalau di tengah jabu guru lah di kelas 1 ngai sing tawang gitu. Mau surya kelas 2 ini semua. Oh, terus tuh, kata ambil namin main lato-lato. Ya, kadung san, kadung lah. Cucu cara nyi ke keto ajangan. Sing dadi ke keto, ngawang-ngawang ragane. Dadi anak luh pang nawang Sudarman anak luh. Sebenarnya sakti nak wanita nak luh. Oh, nak luh. Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Pada wanita. Angkali raga nawang Sang Hyang Trisakti. Trisakti. Sadang takon kene. Engken. Ida Sang Hyang Siwa sakti nyen. Dewi Parwati. Luh. Luh. Ida Dewi Saraswati saktinya siapa? Ida Dewa Brahma saktinya siapa? Dewi Saraswati. Dewi Saraswati. Ida Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaro. Ah, cang mau paling ini lu paling. Saraswati kan Banyu Pinaro. Kayak nenenan Siro, Siro Latri. Betara Sri. Sri. Dane Jero Mangku Suka, Sukadana. Saktinya sira? Ida Mangku Istri Sukadani. Awak, lu bodoh, lu. Nah, karena bapak-bapak laki-laki yang ada di sini adalah saktinya ibu-ibu yang selalu siap mendampingi suami dan istrinya, maka jangan lecehkan wanita. Wanita. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan, maka Wanita itu akan lecet. Dah. Hah? Kan di mana wanita itu dilecehkan, maka di sana akan menemukan kehancuran. Oh, kehancuran. Ah, zaman Ramayana Dewi Sita culik kén Rawana, apa terjadi? Apa yang terjadi? Hancurlah negeri Alengkapura. Oke, tuh. Zaman Dwapara Mahabharata, Dewi Drupadi ditelanjangi oleh Dursasana, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Mati. Maka jangan pernah melecehkan wanita, karena wanita setelah punya anak bagaikan tanah yang namanya Ibu Pertiwi. Apa tanah mau pecelak di tanah kita mentik? Kadang matakon kén nyi. Engkén? Nanem nyi nyelak punyan gedang di mentik, bubuh apa? Punyan gedang. Sing mungkin durén, impossible. Oke, tuh. Nanem nyi nyelak punyan poh di mentik, bubuh apa? Poh, sing mungkin gedang, impossible. Ini bajang pengantin baru. Engkén? Boya ba masakapan. Kurenan sosis lah. Sosis. 9 bulan panak lah. Oke, contoh hebat seorang ibu. Tapi kan sing anu celak anu kan Bujang, eh. Bén celak anu, bén apa? Tidak kemau kalau kau ni mau kau tekan. Sosis, tidak siap bibit sosisnya. Kamu ni kena. Apa cuma? Sosis ni berat lah ni. Jani nyongcong tanah. Udah sedang nyongcong tanah. Sedalam-dalam nyongcong di tanah aku. Iya. Iya, air adalah sumber kehidupan. Maling nyi ngenteng nyi lah kurenan pangabdi di sana congcong sebelah ngenteng tuh. Iya, iya, Mas. Iya. Iya. Ada salah tuh, iya. Iya. Tapi kan bedik-bedik. Oke. Ada jero mangku busan ditung, anu ngecriteng titrot, tritrot, cerit, cerit. Tritrot, tritrot, tritrot. Tawang nak stroke nak nguluk kéto. Tirta. Tritrot. Berarti kan nung gelem nih ya. Ngocak segar sampai hari ini. Tirta. Tritrot. Nah, angkal agama Hindu, agama tirta. Di subané puput yadnya apa berangkat? Apa nggak, Pak? Berangkat. Nuwun tirta saking luhur, pemangkuné menyiratang mangulenco, muncrat ngumbur. Cerik. Nah, ping telu. Suryang ping telu. Nu sisan nu medi. Adi ceret, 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 ceret. Aduh, dewa yang ngajak lemes sendruk, kena yang penting ya segar nyidang. Yang penting yang segar. Aku gue nandas ngiring ida anaké agung dini di Tasikmalaya. Nah, saja. Sakti Mawisesa. Saja dong. Ida Sang Maha Putri maka Ratu, ibun idané mapuspata Diah Candrawati kasuk-kasuk ngelarang Dharma Pangiwa, nemah pusira Sang Hyang Buddha Berawa. Berawa. Oh, tawang. Buddha Berawa. Nah, oh, pang sing ulian kasép, tangkil ring ida, jani lan tangkil ring ida. Betul. Mirip ada bebaosan akan tiba tekening dadong, tekening nyai. Ya, nonton, nonton, nonton. Dadong! Dadong, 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 dongkang. Dadong, dadong, dongkang, dadong, dadong, dongkang. Dadongé dongkang, cucuné emplek. Tapi nyinggung, no. Dongkang, dongkang, kita bencepok. Boten bungut nyi kena pengeseng. Pengeseng bungut nyi pang kupak bungut, bawané ngawang-ngawang dadong-dadong di puri ni apa kadén nyi né? Wéh, nyak takenges, nyak takenges, nyak takenges, nyak takenges, nyak takenges, dong. Banyi, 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 ba. Nah, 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 nges, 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 gedeg batanjak, gedeg batanjak, gedeg batanjak, seluk, cak, bungut dadong nah. Mau kelupa bungut dadong, eh. Nah, seluk kita sumpah sopi nyeluk kikit cak bungut ini, eh. Nah, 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 kikit, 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 gedeg batanjak, gedeg batanjak, pasang, cak, bungut dadong, eh, nah. Oh, pasang tandusin nasné. Bo dadi lagi cangtet ngadep. Bo nyi ngadep? Bisné langsung kan wah. Nah, tawang ini kadén, kadén ini. Ini, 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 tong. Oh, nyen, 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 nyen. Rai! Rai, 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 uya rai. Aduh. Rai, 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 uya rai. Wah, yen orang uya tai kedak basangké, kedak basangké, nges sengket, nas bonya. Bo dadong nges, bukan nying nges, bo dadi lengis. Ya, dadong sing nges. Ah. To nying apa, anu, nyum benda baru. Main wenci, aku. Ngomong gitu. Tuh, kok ngécéng. Gedéna ulénan, kok ngécéng. Gedé bacangké serut kenapa nya? Serut. Adi serut. Serut. Oh, kayu serut. Kayu. Nah. Eh, macam-macam kan bungut ni, macam-macam kan bungut ni. Ni, ni, ketagih serut ni tuh, ah? Bungut ni, ya. Nah, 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 serut, nah, serut, nah, serut, nah. Kedap basancak, kedap basancak, kedap basancak. Amplas cang bungutnya. Nah, amplas, kok juga amplas, cek, kenapa? Eh, eh, sekondén ni ngecek bungut cang, gergaji cang bungutnya. Nah, gergaji bawa begenyet, coba begaji, paku kenapa? Eh, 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 mana kedap basancak pelitur cang bungutnya? Nah, suud mapelitur kan angon kemeja nah, Bos. Pakuan ya, meja makan apa meja belajar kan? Kéngkén kenanya, angon kemeja makan apa meja belajar? Yang meja makan. Ya, meja makan. Mau makan meja. Ada. Ini kata-kata. Eh, ini kata pacang ke silakin apa yang? Eh, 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 macam-macam bungutnya yang ketagih silat gitu, ha? Ni. Main mana silat teh, silat teh, silat teh, judo cang bungutnya. Nah, judo apa judo tinju kenapa? Nah, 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 taekwondo cang bungutnya. Nah, cang kong orang taekwondo. WCW gitu nah. WCW, WCW. Nah, WCW kan nah semua di WC. Ya, udah WC mesti. Wéh, ini puri kalau céngcéng kebés ini, ini orang ibu nah lagi ini di Puri Tasikmalaya udah ngawang-ngawang gitu, jangan ini céngcéng kebés. Jadi mau cara bungut nih, lamis gitu nih. Oh, wah. Ane sesuana dadong ne paling jegeg ngejek jejere tujeng jere tujeng patujeng jere tujeng jere tujeng semere gendreng. Mi apa yang ngono bungut? Cek cero mimis kena. Dadane sareng sami yang ngardi peti sentana. Nah, iki, iki penting, iki penting. Ngaé peturunan yang mekar-mekar di uga, diolas tampunan di pungurpuk kaya niki nggih. Begitu. Asal di pungurpuk kene, Po. Gelah ganjil memunyi ogo-ogo, tek, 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 apa, dan mercon, tak, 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 kene, Po. Oke, iya, nyidang, peti sentana di Nyepi. Oh, di Nyepi ya? Jak pasti kalem. Oh, nyak kalem. Nggih. Kolok, eh. Eh, nyepon anak adi kolok. Adi, Ceng. Bisa nyepon bukan bagio. Ada, oh, tuh. Ya, ya. Ya, ya, ya. Mau dagang sate. Kengken ya kolok dagang sate. Ah, apa tuh? Hah? Apa tuh? Bu, mriki. Beli sate enak. Berarti kene tuh penyu. Oh, kene penyu. Bu, Bu, penyu, Bu. Cek nyajan. Sesuunan titiang puniki, Ratu. Ampunang becat kénten maka Sang Praratu, cara mimis. Alon-alon tu dados anganata, mangda Bamban antuk krama banjar mirengang baos, napi kaluber dados ratu. Alon-alon biar lamat asal selamat, alon-alon asal kelakon tu. Oke, dadah. Inggih tu. Nah, lamun kéto, dadong sayagana ditu. Dadong kéto masih. Cek, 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 apa yang buat ini sakit? Cek, cek. Gus, Gus, ada yang tai deh, Gus. Tai, Bang. Dulu apa gitu tuh? Timpung nah, timpung nah. Cicing apa kena demo tuh? Tuh, sampun nang bas adeng tuh. Napi ke bas nak jelék, bas pecat jelék, bas adeng jelék. Nah, kalau Bupati Badung Pak Giri Prasa maosang biasa-biasa dén tuh. Oke, dadah. Inggih tuh. Nah, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong, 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 sayagana jani ditu yang lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani, lakar pesu jani. Nah, dadong. Nggih, sampun kénten titiang sampun ngiring ida dané ngiring banjar Mula Dadi sareng banjar Balang Sangit prabun banjar terus pertama. Kéto masih rai, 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 ya, tai, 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 siaga nak nyanyi di ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, Dé Rai. Besuwun. Kuku. Bén cicing, bén sial. Jawab, nah, jawab, jawab. Nah, kan kayaknya kenanya muka pesu, pesu, jadi pesu. Kan gitu. Nah, gitu kan. Jadi jam kuda ka pesu, jadi bawa motor sedini, pesu. Sing apa kan? Cak. Aduh, sesuunan titiang sampun saga nangra di Seka Medal Gunung Cokor Iwa pidaging durus, durus medal, Ratu. Pepit kepenalikan. Wangsa patra tumébeng watu lemah kepasang. Kéngkén ja sakadi gedah pandegang, tel suarané Ratu ngrempiang, Ratu. Galang kangin suryané manyinar, ya. Oh, galang kangin surya sampun dah. Inggih. Titiang sampun sayaga, Ratu, durus-durus, Ratu. Pang nyak kompak, pang nyak berkebersamaan, maciri ragané manyama braya, kal baos nak lingsir, Wasudewa Kutumbakam, kita adalah bersaudara lan manyama braya kukuhin kesemangat lagu bareng-bareng. Nah. Ngerti? Ngerti? Apa? Eh, makesiab nih, Bapak tuh. Jumboné jadi negak itu, nah. Nah, aku ngerti. Ada. Ketua memang bantu ada Pak Jenderal. Oh, lama. Lama. Bantu ada Pak Jenderal. Oh, aduh. Ah, perkara benar. Ah, bo dingané, bo ngerti. Ah, alih yang sakit nih. Ah, ini tuh, wawané tuh. Ya. Kadén apa? Kéné lah carané dong. Bénjang kita jam makesiab, bang kodona. Nah, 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 nah. Pacang bang kodo, pakai kompak. Ada, kéné carané. Banyak kompak. Makané dini perlu ada pemimpin. Pemimpin. Yén ring désa ada dané jero bendésa adat. Yén ring désa dinas ada madan perbekel. Yén di pemerintah perlu raga ngelah wakil. Ané madan wakil rakyat. Itu orang dadong. Jadi kéné di depan memberikan contoh, ning mang contoh, aduh, mungkin contoh yang didoli nuut. Nggih. Nggih, banyak harus nuut gitu. Nggih. Nggih. Ngerti, ngerti. Kéné kan ada dong nih. Busan dadong suba mamunyi. Iya, gelah di malu, dadong di duri. Suba gelah di malu, jadi kemudian dadong bisa dibalas gelah. Kéné kan ada dong sebenarnya. Né ujang mabading mara? Hah? Ujang mabading. Dong ujang, culik dong, Cang. Kéto. Dadong nyulik pasti tukang kendang, kena dedah. Oh, kéto. Gimana, gimana, gimana? Gimana? Nih, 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 gimana dadong? Sing ngerti apa nih? Sing apa? Sing tawang, ah. Ngaji nawang, oleh dadong. Ya, ya, ya. Ada, bodoh. Engké juga engké. Hah? Engké. Hancur, jangkit. Jadi ida hancur ini. Ada bisa ngancur jadi ida. Hah? Udah ngancur cilit ida. Ah, anu, serah anu cilit dengan anak, kata jatuh, hancur. Wéh, gelah sing jeg ngenjuh enjit ke tawang né. Engké. Tawang né igel gopala, kéto ke igel gopala. Oh, nika igel gopala. Ah, kéné. Kéné igel gopala. Ah. Sing misi lagi. Nah, jit janja anjut, nah. Saya godak jit ambayan, nah. Nah, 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 nah. Kéné, kéné, gaya kéné. Wah. Oh, apa tuh? Yuk, siap. Siap. bisa nyarang gelah masolah, kemudian anak bisa pelih kan itu masolah. Ngajak nak bongol, nak kéwan tuh. Oh, gitu. Nih, mangkin punya suka ngidang ngigel ke pekanggo tuh. Oh, gitu. Nih, durus dulu titiang sebut sayaga. Adi matiang gending ini. Sing apa? Kéné, jak grogi ngambaleng. Mara nyingak nak jegég, prajani grogi. Ya. Ngitungé. Nggak benar. Kéné man tongos to jawabané. Cén bapané? Yé, dadongné kéto dah. Bapané yo, dadongné yo. Satuané Ida Sang Praratu Tasikmalaya kéto nanya. Tuh né ratu né. Oh iya, ratu. Nah, tadi nyanyi. Ampun, ampun. Atur bungut kéné. Woi, atur, kuda, atur. Kuda, coba bungut. Ratu Sangur Dane Rom Rom. Ratu, Dwagung Gusti Palungguh Cokor Ratu. Yang, yang, yang sasih kacatur. Déwa Ratu. Jangan misi papi-papi gitu. Cara di arjo-arjo, tapi Déwa Ratu. Pas keras tuh, dia tadi. Iya, nirgamayang titiang luir kadi werap sari, ritatkala sasih kacatur, tedun macengkrama, ngiring-ngiring jagat asapunika nirgamayang titiang Krista Bayu Ada Ratu. Napi kemawi-nawi wénten pawacana durus sampah titiang wacana Ratu? Dadong. Sukanira Neka lintang. Dong, dong, deng, deng, dong, deng, dong, dong, deng, deng, dong, dong. Eh, mana latihan? Terus. Ah, jani bang, kok kéné, kéné upah ya dini tenang, kan. Nah, dini kalau jak dong, gitu. Nah, ya, kawan, apa sih kena itu orang bangku, maksudnya? Oh, bisa aja karaoke, merono pun aja, geng. Inggih, Ratu. Sané mawinan suka ring sajeroning kayun napi menawi tedurus, durus teleng titiang pawecana, Ratu. Madak Ratu ring Tasikmalaya. Dados Ratu iriki ring Puri Tasikmalaya, inggih. Maka putri yang utama. Dados panyelidih pinaka putrin Ida Sang Awrat Ratu niriki ring Tasikmalaya. Nglarang darma pangiwang sida kasub kasumba. Mawinan sangkaning kasub kasumba Ida Ibu Palungguh Cokor Déwa. Oh, ya, Dian Ida Bayi Tiang Lingsir, sané mapuspata Diah Candrawati, kasub kasumba sangkaning darma pangiwa. Nyemah sira Hyang Buddha Bhérawa sapunika, Ratu. Karena nunas warinugraha Hyang Buddha Bhérawa sing ada lén mula lakar ngungsi sunia loka nika baos moksartham ida nyén. Bibi, kénten punika. Nggih, yén kadi punika puniki baos. Dadong. Nggih, titiang. Né jani kéné, Dadong. Wénten ané gelah iriki maring Puri Tasikmalaya. Nggih. Gelah. Maka anika olih ibu, mangdané gelah nyukla brahmacari, nanging gelah sing nawang apa tetujoné ibu ngandika tekéning gelah mangda gelah nyukla brahmacari, Dadong? Putra sasana wantah gumanti wénten tetujon Ida Ibu Agung Palungguh Ratu. Ngendikain Palungguh Ratu mangda ngelahang sukla brahmacari, pinih becik Ida Ibu Agung takéning Ratu. Nah, yén dina sapunika, Dadong, jalan-jalan pendak ke Ibu Agung, Dadong. Terus malih titiang mendak Ida Ibu Agung. Nak cenik jani, napi jeniké pastika matakon apa tetujoné, apa artiné? Apa artiné kéto? Nyukla brahmacari napi tetujoné? Pinih becik, Ida Hyang Sinuhun pendak. Aran